języku śląskim jako pewnym dziedzictwie niematerialnym, ważnym, istotnym dla nas. A czemu nie mówimy o takich rzeczach, które są niemal niezauważalne w przyrodzie? Mówimy o wielu rzeczach, bardzo wielu rzeczach, które nam się kojarzą wyłącznie z tym, co było, a nie z tym, co jest. Dzisiaj na Śląsku najważniejszą rzeczą jest ekologia. Jest ważniejsza niż krupnioki i rolady. Nie. Dobra. Wiem, że nie należy ruszać świętości. Ale pomyślcie. Nie, ale to, słuchajcie, dobra, okej. Dyskutuję z tym zdaniem, że rolady są takie ważne. Widział pan kiedyś, jak się hoduje przemysłowo krowy? Jak się hoduje przemysłowo krowy? Nie wiem teraz, do kogo dokładnie mówi, ale nie chodzi o rolady. Od krowy hodowanej przemysłowo, która ledwo żyje, zabijana jest w bardzo złych warunkach. Do rolady jest bardzo długa droga i to jest droga cierpienia. Sorry. Nikomu nie chcę obrzydzać rolad. Ale pomyślcie czasem o tym. Tak samo jest z krupniokami i świniami. Nie mówię, to nie jest, nie chcę was ani indoktrynować, ani nie chcę mówić o żadnej ideologii, ale pomyślcie, że jeśli czasami stawiacie na tradycję, to warto by ją było przemyśleć. Warto by było w ogóle może stworzyć nowe tradycje. Tradycja jest wtedy żywa, jeśli ją zanegujemy, odczytamy i pociągniemy dalej. Boję się, bo dzisiaj jest 8 maja 2018 roku. Ale gdybyśmy się tu spotkali 8 maja 2036, te tablice już nikomu nic nie powiedzą. Ludzie zapomną o tym. Odkleimy się od wszystkiego, co śląskie być może. Nie wiem. Może tak być. Dlatego spróbujmy wykorzystać to, co jest najlepsze w tradycji i w historii, choćby tą odwagę powstańców, i przenieśmy ją na dzisiejszy dzień. Też się zbuntujcie. Nie, że dobrze, to nie od razu. Ale chodzi mi o to, żebyście próbowali pomyśleć, że to, co powstańcy mieli w sercach, powinniśmy też mieć w sercach. Że ta miłość dziwna, pogmatwana do Śląska była dla nich ważna. Oczywiście Śląsk nie jest najważniejszy na świecie. Śląsk nie jest najważniejszy na świecie. Ja wiem, że się pora obiadowa zbliża, ale... Mielone. A jaki jest dzisiaj dzień tygodnia? Piątek, tak? Wtorek jeszcze, prawda? Wiecie, kiedy przeżyłem największy szok, już naprawdę kończę, kiedy przeżyłem największy szok związany z roladami? Byłem na północy. Proszę? Jakie były z wołowiny? Były z wołowiny, wtedy jeszcze jadłem mięso. Byłem w Niemczech i do moich zadań pracowałem w Caritas przez rok prawie. Do moich zadań między innymi należało prowadzenie takiej starszej pani po wypadku biodra na spacer, codziennie o tej samej porze, około 13:15 to było, zdaje się. Nazywała się Eleonore Pól, pochodziła z Górnego Śląska i była ewangeliczką. No i był pewien piątek, jak po nią przyszedłem, zresztą ona się zawsze, to było komiczne, bo słuchajcie, starsza pani po 90 próbowała się na ten spacer z młodym chłopakiem, no jakoś to dla niej było ważne też, próbowała się pomalować, ręce jej się trzęsły, więc ona była cała pomalowana tak właściwie. No ale robiła makijaż, tak, make-up był ważny. Ale co innego było ważne. Ja po nią przychodzę, jest piątek, ja czuję zapach śląskich rolad.
I ja mówię, no, jako człowiek pochodzący z katolickiej rodziny, jednak mówię, piątej rolady, coś mi tu kurde nie gra. No ale wiadomo, ewangelicy nie przejmują. Nie, na piątek robią. Ale słuchajcie, i ten zapach i to, że ona to mówi, tak, no tak, to są szlezische rolady, to są śląskie rolady, tak. I pomyślałem sobie, to jest mój zapach, no jestem w jakimś naprawdę zadupiu niemieckim, nie podoba mi się tam w ogóle, ale są śląskie rolady. Więc ja się z Państwem zgadzam, że te rolady są ważne, może z czasem przestaniecie je jeść, ale nie zapomnijcie o tej tradycji, która jest śląskością i która jest trudna do nazwania. Spróbujcie prosić, bo to wy jesteście, jak to mówi nasz przywódca, suwerenami. To wy jesteście suwerenami. Spróbujcie się upomnieć o lekcje edukacji regionalnej w waszych szkołach. Wy macie do tego prawo. To wasi rodzice płacą podatki. Macie do tego prawo. Spróbujcie też na Śląsk popatrzeć jako coś żywego. To nie jest skansen, to nie są tylko te fotografie, to nie jest tylko klupniok, to nie jest tylko myślenie o jakichś starych, dawnych dziejach. Kończę, bo już Państwo nie macie cierpliwości. Nie no, ja mogę zrobić jeszcze godzinę. Teraz wy mówicie, a w tym sensie mówicie, że zapytajcie o coś, nie wiem o co. Proszę. Ale o czym? Jest pan weganem czy weganinem? Jem ryby i jajka, więc nie, wegetarianin. Co pana skłoniła do tego? Nie wiem. Fajna dziewczyna, która też jest wegetarianką. Nie jestem postaci. Jak się dobrze zakochasz? Proszę. Ja bym potajemnie Ale dajcie pani zadać pytanie. No. Jak to ze Śląskiem było od początku? Czy Śląsk zawsze do Polski? Czy Śląsk należał do... Bo kiedyś pamiętam, rozmawiałam też z jedną z koleżanek właśnie a propos powstań. Ja się tak upierałam, że te powstania były ważne, bo ważne dla mnie było to, żeby ten Śląsk przyłączyć do Polski z powrotem, tak? Żeby ten Śląsk jednak był częścią Polski, częścią Rzeczypospolitej, tak? I ona wtedy powiedziała, że nie, dlaczego? Przecież Śląsk zawsze był niemiecki, to my Polacy zabraliśmy ten Śląsk. I ja wtedy tak sobie pomyślałam, no jak to? I przyznam, że jeszcze nie zgłębiłam tej historii, dlatego pytam. No i panie się pokłóciły pewnie, tak? Tak. To jest zagadnienie, które zabrałoby nam na najbliższy tydzień, musielibyśmy to siedzieć. W skrócie jest tak, żeby ten obraz rozjaśnić. W skrócie jest tak. Śląsk, jak cała Europa, to jest część procesów dynamicznych, to się zmieniało. Nie można mówić, że należał do Niemiec, należał do Polski, był jakimś regionem, który w pewnym momencie stał się, to jest ważny moment politycznie, częścią korony czeskiej, korony świętego Wacława. Poprzez przynależność do Czech był trochę w innym państwie. Nie trochę, no całkowicie w innym państwie. Natomiast istotne jest, i to jest istotne, ale jeszcze pozwólcie Pani mi słyszeć mnie, bo to znaczy nie damy rady. Istotne jest to, że w XVIII wieku Śląsk został przyłączony do Prus. Prusy, dzisiaj tak się mówi o tych Prusach, takie pruskie jest, to jest złe, ta pruskość się kojarzy z niemieckością. Prusy były wówczas najnowocześniejszym państwem świata.
Nie dlatego, że był Fryderyk Wielki, nie dlatego, że to było niemieckie, bo w Prusach mówiliśmy głównie po francusku, albo w językach słowiańskich różnych, tylko dlatego, że Fryderyk Wielki mówi tak: mam kolegę, a ten kolega nazywa się Voltaire, filozof. I to jest ten człowiek, który ma pomysł, oświeceniowy pomysł, jak zmienić świat i Europę. I on go słuchał. On mówi: słuchaj, masz taki teraz nowy kawałek terytorium, który nazywa się Śląskiem. Wprowadź tam wszystkie możliwe reformy związane z higieną, związane z osiągnięciami nauki, filozofią, przemysłem. Śląsk tak naprawdę stał się Śląskiem w momencie, kiedy miał na niego wpływ Voltaire. Nie Fryderyk Wielki, nie Niemcy, nie jakieś tam urządzenia jeszcze, ale moment oświecenia. W Polsce wszyscy jeszcze sobie obcinali Rzeczpospolitej uszy szablami, a na Śląsku Voltaire wymyślił pewne rzeczy związane z funkcjonowaniem miast, higieny, opieką zdrowotną nawet. Czyli to był skok cywilizacyjny, o którym się nie śniło nikomu. Śląsk jest śląski i należy, myślę o Górnym Śląsku teraz, bo Dolny Śląsk to trochę inna historia. Górny Śląsk jest górnośląski, należy raz tam, raz tam. Obecnie jest częścią Polski. Górnoślązacy czują się obywatelami Polski, czują się z tym lepiej lub gorzej, ale myślę, że są często lepszymi obywatelami Polski niż obywatele z Mazowsza. No i nie będę tutaj tego kontynuował może. Więc cały ten spór jest głupi, bo to jest spór o region, który jest w tym miejscu i nie należy go definiować jednoznacznie. No tak jest. Ja odsyłam studentów, którzy zadają podobne pytania. Przeczytajcie sobie historię Mazowsza. Czyje było Mazowsze, jak się rozwijało Mazowsze, jak to wyglądało, jak to było też żywe, ile księstw tam było, jak to funkcjonowało. Bardzo interesujące. To jest tak jak z Francją. Czy Bretończycy są Francuzami? Czy Gaskonia jest Francją? No jest częścią Francji, ale nie są Gaskończykami. Czy Prowansja jest francuska? No jest częścią Francji, ale i jest język prowansalski, nawet noblista dostał Nobla za tekst po prowansalsku. Więc wie pani, to jest, nie myślmy tymi usztywnionymi kategoriami narodów i państw. Po II wojnie światowej, kiedy paru mądrych ludzi, a między innymi Robert Schuman, powiedział tak: jak możemy być tak głupi, że ciągle się w Europie bijemy. Bijemy się jak nie wiem, plemiona w Liberii albo w Togo. Zróbmy coś wspólnego. Skończmy z tym. Nie róbmy tak ciasnych podziałów. Dzisiaj, jak się przejeżdża granicę, nie wiem, Świnoujście, Albeck i Heringsdorf-Banzi na rowerze. Jest tam jakaś granica? Las jest. Las jest, po prostu. A że to było trochę słowiańskie, trochę duńskie, trochę niemieckie, to jest historia. Dzisiaj jadą rowerzyści, pozdrawiają się jednim po niemiecku, inni po holendersku, inni po polsku. Wszystko gra. Tak to powinno wyglądać. Nie ma w historii, nie ma punktu zero, w którym moglibyśmy powiedzieć: aha, od tego momentu to jest francuskie, albo hiszpańskie, albo polskie, albo czeskie, albo niemieckie. Czegoś takiego nie ma. To są konstrukcje, są konstrukty. To są rzeczy wymyślone, bo historyk musi to jakoś rozdziały po kolei, tak, musi to ładnie wyglądać. Pomyślmy o Śląsku, że jest i polski, i czeski, i niemiecki, i żydowski, jeszcze śląski. Śląski, no. A najgłębiej jest śląski, bo ja znam historię Żydów, którzy kochali śląskość bardziej niż swoją żydowskość. I Polaków, którzy kochali śląskość bardziej niż polskość, jakkolwiek byli bardzo lojalnymi obywatelami Polski. Bo to jest inny rodzaj miłości. Można kochać galerię, można kochać Silesia City Center, tak? Można to kochać? No można,
Jest to fajne miejsce, jest to fajna przestrzeń, można kupować, można tam być, ale czy to można kochać? Państwo jest czymś takim. Państwa nie można kochać. Trzeba być wobec tego państwa fair, trzeba płacić podatki, trzeba być dobrym obywatelem. Ale kochać można tylko region. Tak jak się kocha drzewo, kobiety, mężczyznę, kota, rolady. I tym chyba kończymy tak. Czas. Dziękuję Państwu za uwagę.